I en plezir pour rezwenn zot pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Mon konmans avek bodybuilding. Yer nou ti vwar konpetisyon Mister Physique pour bann senior. Ozordi nou reportaz i lo konpetisyon pour bann junior. Byensir sa bann atlet ti an aksyon dan dernyen konpetisyon Night of the Champions ki pour bann atlet ki fer fizik selman. Zisteman pour bann junior, se Daniel Waro ki ti fini venker. An tou 11 atlet dan fizik ti partisip sa konpetisyon Night of the Champion. Annefe, se ti bann sanpyon pandan lannen 2018 dan diferan konpetisyon. Pour junior, ti annan senk zot. Dylan Charles ti pe fer son dezyenm partisipasyon dan konpetisyon Mister Physique. Avans devan en pti pe, Dylan, please. Dylan, avans devan en pti pe. Antre piblik en pti pe, Dylan. Henrico Vidot ti la dan Mister Victoria Physique. Pour DJ Law, ki labitid i tre aktiv dan ladans, i ti'n vin demontre ki i annan dan fizik. Daniel Waro, venker Junior Mister Seychelles Physique, ti'n vin pli meyer. Shane Dodin ti la parey son labitid, fidel avek konpetisyon fizik. Apre free posing, se ti sa kat kote lekor ki demande dan fizik ki ti pou ganny montre, sirman la pour bann ziz kapab donn en pti pe kwa ki zot vwar ant sa bann diferan konpetiter la dan sa konpetisyon fizik. Back pose. Left pose. Finally, front pose. Dan premye konparezon, ti Vidot, Dodin, apre Law. La sirman bann ziz ti pe rod en dezyenm ek en trwazyenm pozisyon. Back pose. Left pose. Ankor plis konparezon pour fer sa konpetisyon pli eksitan, DJ Law ek Henrico Vidot, vedir la atraver ki bann ziz ti pe rode, sirman zot ti'n fini ganny en trwazyenm plas, la an zwe ti pour en dezyenm pozisyon. Back pose. Left pose. Akoz sa letan, Waro pa ti ankor fer okenn konparezon, Donk li, son premye pozisyon ti'n preski dir garanti la. Alor, dan senkyenm plas ti Shane Dodin. Katriyenm pozisyon ti al pour Dylan Charles. Trwazyenm plas ti al pour Henrico Vidot. Vis sanpyon Night of the Champion Physique, sa in al pour DJ Law. In vreman eksitan, nou'n kapab vini konman en team ansanm ozordi swar. E mwan, event in byen pase. Mannyer ou dekrir 2018? 2018 i en lannen en ta progresyon, sirtou mwan ek mon bann zanmi ki pe partisip dan sa sport. E se tou ki mon kapab dir, en kantite progresyon. E ozordi nou'n vini, nou'n vin montre ki kote nou'n arive, e vwala. Donk, Night of the Champion Physique in al pour Daniel Waro. Daniel, ankor en ta pas pour Daniel, silvouple. Very challenging. So I brought a very good package this competition. I would like to thank especially my parents, Helga Waro and Jacques Alain Waro, for making me, to prepare me for this competition. And all thanks goes to them and the supporters. I thank them so much. E mannyer ou dekrir sezon 2018? The year started off a little bit rough. So at the end, everything came in place. So, mon satisfe. Kontinyen avek naze. Ozordi nou kontinyen avek reportaz lo konpetisyon group laz ki ti fer Praslin. Bann dernyen lakours pour bann fiy ti enkli 800 met naz lib, 50 met naz lib e 200 met naz papiyon. Sete ankor bann nazer parey Dorian Bristol, Lily Mason e Therese Soucoupe ki ti domin bann lakours dan sa dernyen sesyon. Lakours 200 met naz papiyon ti annan selman en eliminatwar, kot ti annan nazer dan selman de kategori, 10 an e pli ba, osi byen ki 11 a 13 an. La ti en lakours dominen par Tejasvi Kerai dan kategori 11 a 13 an, i ranporte dan 3 minit 12.19 segonn. Dezyenm an zeneral ti Dorian Bristol, ki fini dan 3 minit 52.17 segonn. Sa ti osi fer li pran premye plas dan son kategori 10 an e pli ba. Se lot nazer ti Lia Bristol, touzour dan kategori 10 an e pli ba. Avek bokou lankourazman, i ti fini sa parkour dan 5 minit 10.56 segonn. Lot lakours pour bann fiy ti 50 met naz lib, la ti en group konplet dan tou bann kategori. Sete dan dezyenm eliminatwar ki ti annan bann gran favori, ti en lot lakours dominen par Therese Soucoupe ki ranporte dan 28.03 segonn. Lily Mason, kategori 11 a 13 an, i pran dezyenm plas an zeneral devan Martina Ceccato ki dan kategori 14 an e plis. Donk Lily Mason i pran meday lor dan son kategori e Ceccato meday larzan dan kategori 14 an e pli o. Meday bronz ti al pour Emma Melon. Dan lot eliminatwar, se Isabelle Labuschagne ki ti fini premye dan 32.43 segonn, me sa ti selman klas li dezyenm an zeneral dan son kategori 11 a 13 an, deryer Lily Mason. Apre, pour bann pli pti menm, ti ankor en lot meday lor pour Dorian Bristol. 200 met naz bras ti annan de eliminatwar, bann nazer pli avanse ti dan dezyenm lakours. Martina Ceccato ti'n pran pti lavantaz pour konmanse, me dan dernyen 100 met, Therese Soucoupe ti pli for e ouver bon lekar lo son bann oponan. La Therese i ranporte dan 3 minit 2.50 segonn, Martina i fini dezyenm. Lily Mason li ti trwazyenm an zeneral, me i ti klase premye dan son kategori 11 a 13 an. Christy Camille ti pran meday larzan dan sa enn kategori. Alafen, sa dernyen meday lor ti'n fer Lily Mason domin kategori 11 a 13 an. It was really fun and enjoyable, but very competitive. Some of the girls, the 25 meter pool made you feel slower, but like you went much, much faster. Did all PBs and it was fun. E dan kategori 10 an e pli ba, se ti en lot meday lor pour Dorian Bristol, meday larzan ti al pour Keldy Toll e meday bronz Angelina Tambara. Pour Thérèse Soucoupe, 200 met naz bras ti osi son dernyen lakours dan sa sanpyona group laz Praslin, menm si ti napa pri pour bann meyer dan sak kategori, me se ti li ki ti sorti avek plis viktwar. It was good. It was a good experience with all the little kids swimming next to me and all that. I'm really happy that I got the chance to come here. And I trained pretty hard before that for China. So I was basically in the race already. Lakours 800 met naz lib ti zis bann zenn nazer ki ti pran sa challenge. Alafen, se Tejasvi Kerai dan kategori 11 a 13 an ki ti ranporte dan 12 minit e 12 segonn. Dorian Bristol, li, ti fini dezyenm an zeneral, me premye dan son kategori 10 an e pli ba. Se Louisiana Bako ki ti pran meday larzan, me an zeneral, se ti Dorian Bristol ki ti domin sa kategori dan sa sanpyona group laz Praslin. Konpetisyon ti ganny challenging, selman mon kontan mon'n fer li. Mon remersi mon coach ek mon paran ki'n siport mwan e ki mon'n fer byen ozordi pour mon bann events. Mon byen kontan ki mon'n kapab fer li. E dernyen lakours pour bann fiy ti 25 met naz paraledo pour bann nazer pli zenn menm, la se Metrey Kerai ki ranporte dan 26.22 segonn, Embella Bishine ti dezyenm e Jessica Drodsky ti pran meday bronz. E dan nou bilten demen, nou pou annan reportaz lo bann dernyen lakours pour bann garson. Pour en lot size lokal, chess, de zwer pou reprezant Sesel dan tournwa Lafrik pour bann amater ki pou fer Namibi apartir demen. Le de zwer i le de sanpyon nasyonal, Derrica Figaro e Andre Stratonovic, e zot in kit pei ozordi. Venker sa tournwa Lafrik pou kalifye sanpyona mondyal pour bann amater ki pou fer lannen prosenn. Sa de zwer chess, Derrica Figaro ek Andre Stratonovic, in kalifye pour sa tournwa Amateur Individual Championship apre ki zot ti fini sanpyon konpetisyon sanpyona nasyonal ki ti fer an Desanm pour termin sezon chess domestik. Sa konpetisyon Namibi i konmanse demen Dimans le 30 Desanm e pou fini le 7 Zanvye. Pou annan set round pour sa tournwa, kot la venker pou osi ganny sans pour al partisip dan Lakoup Mondyal pour bann zwer chess amater ki pou fer Meksik an 2019. Derrica Figaro konman en Women Candidate Master pour dan kategori anba rating 1700 pwen. Toudmenm, i pa'n bezwen fer gran lantrennman, vi ki i ti ankor aktif dan bann konpetisyon, me plito servi son bann match pour koriz bann fot. Sa tournwa pour African Amateur pou ganny loportinite li menm li, lo nivo Lafrik, pour zwe ek bann zwer eksperyanse. Menm si nou kapab ganny gran sans pour zwe ek bann garson ki pou open. So, li menm li mon pe look forward akoz Olympiad pa'n ganny bokou loportinite pour zwe ek bann zwer Lafrik, so lo nivo Lafrik nou a gete ki mannyer pou ete, e i a bon leksperyans. Li menm li, o nivo preparasyon, in al ase byen depi ler nou'n fini Olympiad depi Septanm. Mwan avek mon coach ek PB Federasyon, nou'n ganny sans pour analiz bann game kot bann fot ki nou'n fer. So, tou bann mistake ki mon'n fer depi Septanm, pe aranze, pe gete ki bann meyer opsyon nou kapab fer, bann opponent kapab vin avek. So, mon'n ganny sans pour train online, epi sa konpetisyon ki nou fek fini fer, in donn nou sa bann preparasyon. So, li menm li, sa bann dernyen semenn, nou'n polish en pe ki bann keksoz ki nou pou fer, epi most importantly, get en pe bann preparasyon ki nou bann opponent pe vin lo stil zwe. FIDE Master Andre Stratonovich, en tit ki i ti gannyen kot konpetisyon Chess Olympiad sa lannen, li pou dan kategori pour bann zonm e rating anba 2300 pwen, e endividyelman i pankor perdi dan 11 match enternasyonal depi Chess Olympiad ki ti fer Georgia. Stratonovich in prouve dan Chess Olympiad dan son premye partisipasyon ki i annan gran potansyel. Yeah, since a couple of weeks, I'm doing training, like 2 hours, 3 hours every day. And what I did is just to prepare my games. I saw already who's participating, and I saw they're quite strong players. So what I did is to check the openings and to be prepared for them. I pe met bokou lespwar pour li fini parmi le meyer dan sa konpetisyon Lafrik. And everything above, like, let's say first or second would be great, though, yeah. And your opponent themselves, you have never met them or you know some of them? From the names, I remember when we went to Georgia, so they're the best African players, right? So, and some of them, they're also gonna join that competition. So some of them I know already, yeah. Yeah. But I have not played against them. Yeah. Mon krwar sa leksperyans Olimpiad i ava en bon backbone pour en bon strength pour mwan. E mon look forward ki mon game pou ale. So, mon give my best pandan sa peryod li menm ki pe vini. Sak zwer alafwa pour sa set round. Sa de zwer chess, Derricka Figaro ek Andre Stratonovich, ki sanpyon nasyonal 2018, in kit pei ozordi pour al Namibi. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mon dir ou mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.